بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай пачхьалкхехь хуьлуш йолу учёт йийцира вай дуьххьара, и министерствоша кхоллар, уьш дӀаязъяр, нахана перепись яр дийцира вай дуьххьара, иза хьан дина, муха дина. ТӀаккха и Ӏеламнаха хьахоша пачхьалкхехь, то есть, шариатский ахькамаш санна связанный долуш долу, именно вай шариатта хьукм хьакхалаш долу хӀуманаш дуьйцу Ӏеламнаха. Яра ша муха дича яра, хӀинца вай дуьйцуш долу хӀума, иза, ша вай даже пачхьалкх хьайиллинчу хенахь, хӀинца вай элира хьалха, римский пачхьалкхехь хилла ду яра. ТӀаккха персидский пачхьалкхехь хилла ду яра. Цара цунна гочдар доцург. Цара гочдина, цунна Ӏарбу маттахь дехкан цара иза. И нахана муха дича нехан маслахьате юхадоьрзуш къамел ду яра. ТӀаккха нехан маслахьате нахана атта деш, пачхьалкхана атта деш, паччахьна атта деш, цунна белхалошна атта деш, тӀаккха нехан хьакъ дӀакхачадан, то есть окхун Ӏалашо хӀун ю, окху белхан Ӏалашо хӀун ю, иза кхета деза вай. Окху белхан Ӏалашо нехан хьакъ дӀакхачадар ду. ТӀаккха Ӏедал хьакъ дӀакхачадар ду. Делан хьакъ дӀакхачадар ду. Цундела и белхаша атта деш Ӏеламнаха дийцина ду яра хӀуманаш. Яра, то есть маслахьатиг хьаьжжина ду иза. Масалан, иштта министерство шариатехь яц, хила йиш яц бохуша, иштта дӀахадийна вопрос дац ерш, ерш иджтихӀад вопрос ду ерш. ТӀаккха и нехан хьаште хьаьжжина, масалан, цу хенахь ца хилла йолу министерство, масалан, тахана хьаелла йиш ю, масалан, боху вай. ТӀаккха я цхьа новую технология елахь, иза, юкъа яккха йиш ю, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац абсолютно. ТӀаккха, и Ӏеламнаха хьахош дерг, цу хенахь коьрта хилла долу, и Ӏалашонашха, иза эскарца доьзна дерг ду, эскарца вай цхьацца хьалха дийца а дийцара, амма хӀинца и эскар дуьххьара переписина министерство йинарг Ӏумар ву, вайна ма хаъара, то есть и ша эскарна, как бы, муха олу цунах, алапа хӀоттийна-кх цо. Алапа хӀоттийна, то есть списка а хӀоттийна, учёт а хӀоттийна, алапа хӀоттийна, оцу алапа тӀехь хилла-кх уьш. И тӀаккха, ша оцу, то есть оцу, и эскарна, министерство Ӏеламнаха хӀун олу? То есть ша и министерствош Ӏеламнаха хьахийнарш мила ерш ю? Уьш эскарца связанный ю, то есть военный ю, цул тӀаьхьа, белхашца, то есть рабочий ю, то есть, догӀург, ца догӀург, и так далее. Цул тӀаьхьа ша белхалошца связанный ю, то есть именно непосредственно белхалой. Белхашца связанный хьахийна Ӏеламнаха, белхалошца связанный хьахийна, и цул тӀаьхьа ахчанца связанный хьахийна. То есть коьртиг ю-кх иза. То есть, экономики, военные, там, и нахаца связанный, белхаши, белхалошций связанный. Иза Ӏеламнаха хьахийнарг иза ю, хӀунда аьлча дукхах долу шариатский ахькамаш цаьрца хьакхалаш ду. И тӀаккха доцца хьахор ду вай цкъа хьалха эскарца дерг мел а юкъа Ӏеламнаха, дукхах дийцина, цунах лаьцна хьахор ду вай, и эскарша, масалан, и дуьххьара оцу эскар юккъехьа, кхо хӀуманца, кхаа хӀуманна тӀехь къамел дина Ӏеламнаха. Иза, уггар хьалха, иза ша, оцу эскар юкъе воьдучу сага сифатший, то есть цуьнца, цуьнан йолуш йолу бехказлонший эскар юкъе воьдучу сага. То есть и эскар юкъе воьдуш бохург ду, оцу эскар юкъахьа, масалан, зарплата дала йиш йолуш волу саг ву-кх иза. То есть иза юкъахь вогӀуьйтахь а, цунна зарплата дала йиш хир йолуш, то есть ахь хьайна тӀехь долуш долу аманат кхочушдина лорур долуш. ТӀаккха и шолгӀа, и бахьанний, цунна и, масалан, иза цунна ахча далар бахьанний, и, то есть, и цунна муха оцунна, мел догӀу цунна иза, хӀун дина догӀу цунна иза, и цунна иза подсчёт яр дуй, масалан, оцу эскархочун. И кхоалгӀа долу цара хьахдинарг иза учёт ю ша, эскаран учёт муха еш хилла цара. То есть, как они составляли списки, именно военных. ТӀаккха дуьххьара Ӏеламнаха хьахош дерг иза цу юкъе вахийта, пхи условие еза боху цара. То есть эскархо, и эскар юкъе дӀа а эца, военный сфере юкъа иза дӀаэца, башха лаьцна цигахь хӀун отряд хила, муха хила. То есть эскар, хьо эскар юкъахь ву аьлла, хьан зарплата ийца йиш йолуш пхи условие олу цара. И гур хьалха иза хилла ваьлла хила веш ву, то есть беранна дала йиш яц хьан зарплата эскар юкъахь ву аьлла. То есть и даже эскар юкъа бер доьдахь а, масалан, хӀун дан йиш ю вай цунна. То есть уже вай цунна цхьа, муха олу цунна, сгреть вай йиш ю вай иза, но цунна зарплата ца догӀу цунна, как эскархо санна, масалан. ТӀаккха, я, масалан, цхьаммо дас шен кӀант хьаэцна гӀуллакх там, 12 шо кхаьчна бер, масалан, хьаэцна гӀуллакх санна, шен гӀо дан, шен стрела хьакховда бан, масалан. Иштта хьолехь вайн оьшур долуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха шолгӀа, иза паргӀат саг хила веш ву, лайна, лай эскар юкъа ваха йиш йолуш вац, то есть иза водахь а, хӀунда аьлча лай, то есть лай шен хозяинаца связано ву. Цунна хозяин эскар юкъахь хилахь, цунна гӀоьнча хир ву иза. Цунна гӀоьнча хир ву иза, но цунна зарплата догӀур дац отдельно, эскархочун санна. И кхоалгӀа верг иза бусулба хила веш ву, ткъа бусулба вацахь а, иза эскар юкъа официально дӀаэца йиш яц, то есть эскар юкъахь в отрядах именно зарплата оьцуш числиться дан йиш йолуш вац иза, вай, масалан, вай хьалха элира-кх, масалан, бусулба ца хилча, цунна хӀун дан йиш ю, эскар юкъахь болуш болчу наха бусулба боцчу, царна трофей ца йогӀу элира-кх вай, дагадогӀий шуна. И трофей ца йогӀу цунна, паччахьо оцу байтулмал чуьра цхьацца сгрев йоккху царна. Иштта, масалан, хӀума хир ду царна хилахь а, эскар юкъахь уьш хилахь, масалан, цхьа тӀам юкъахь цара участвовать дахь. Но ша, как запись йина, и, масалан, спискаш юкъахь хила йиш йолуш вац-кх иза доцца дийцича, официально. ТӀаккха диълагӀа, иза инвалид хила йиш йолуш вац иза, эскар юкъахь зарплата оьцуш волу саг инвалид хила йиш йолуш вац, инвалид хуьлахь а, иза цу юкъера, масалан, там бӀаьргаш боцуш, масалан, бӀаьрсело доцуш, я цхьа меженаш йоцуш, иштта хилча, иза мегар вац, амма цхьа тӀаман новкъарло ца еш йолу заьӀапалла юй, масалан, там, цхьа луьйш мотт лебеш вац-кх иза, масалан. Я жима астагӀа ву иза, астагӀа волчуьнга хьовса олу Ӏеламнаха, и астагӀа верг говран тӀехь валахь, я машена тӀехь валахь а, иза дӀаоьцуш ву, то есть иза уже юкъа вахийта йиш ю, амма цунна астагӀалла тӀом балаш йоцуш, то есть иза, масалан, пеша ву-кх иза, масалан. ТӀаккха иза уже дӀаэца йиш яц боху цара. То есть инвалидность а, вай хӀинца а ю моьтту суна иза военкоматехь а, и хӀуманаш учитывать ца деш. ТӀаккха, то есть иза хӀинца а низамаш юкъахь долуш ма дуй уьш, но хӀинца ерш цхьа муха олу цунах цхьа, шариӀато билгалдинарш ду-кх ерш. То есть иза доцург, масалан, керста арми юкъа дӀаэца йиш яц-кх, масалан, зарплата хӀоттош арми юкъа. ТӀаккха иштта хӀуманаш вайн, то есть хаа дезаш ду хӀуманаш ерш ду, кхидӀа дерш цхьа дополнительно цигахь цхьа, кхин цхьа условиш хилар цигахь новкъа дац, но как бы дан йиш йоцуш дерг. Яра, масалан, ахь дича, ахь некъа хьакха ду дууш дерг. Цундела хьахдина ду яра. Тахана, масалан, ахьа инвалид дӀаоьцу хьайна дукха везара аьлла, масалан, арми юкъе. Масалан, я хьайн вешин кӀант вара аьлла, масалан. ТӀаман пайдана воцча. Иза уже ахьа Делан хьакъ ду ахьа дууш дерг, некъа хьакъ ду ахьа дууш дерг. Цундела хьахдина ду яра хӀуманаш. И шолгӀа, пхоьалгӀа йолуш, тӀаьхьа йолуш условие иза тӀаманна тӀегӀерташ хила везаш ву и саг. ТӀаман тӀегӀерташ воцуча саг цу юкъе вахийта йиш йолуш вац хьо. То есть, хьан ботаник ван а вена, масалан, арми юкъе вахийта-кх ахь, масалан. Я шена, я тӀом бийр бац цо, я тӀом бечарна, наоборот, новкъарло йийр ю цо, масалан. Иза хила деза олу. То есть, тӀаман тӀегӀерташ хила везаш ву-кх и саг. Я тӀаман тӀегӀерташ хила везаш ву иза, я корматалла йолуш хила везаш ву иза. Даже тӀаман тӀегӀерташ вацахь а, цхьа корматалла ю-кх цунна, именно тӀам тӀехь пайдехь хир йолуш, масалан, цхьа GPS установка шена хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, ша тӀам юкъахь пайдана вац иза, но тӀам тӀехь цхьа оьшуш корматалла ю-кх цуьнгахь. Иштта верг а, то есть, дӀаэца йиш йолуш ву. Цундела иза, то есть, пайда хьан бер бу бац хьажа везаш ву цуьнга. То есть, арми юкъе просто как мясо санна юкъе вогӀуш вац иза. Иза цунна тӀом бан лаьа, ца лаьа хьожа хьо, масалан, тӀом бан ца лууш верг ца вогӀу ахь цу юкъе. То есть, нуьцкъара цхьа а вогӀуш вац ахь цу юкъе, масалан. То есть, иза вай арми ю шуна юьйцург, то есть, записываться деш ерг ю, масалан, шен учёт йолуш, зарплата долуш, кхидерг долуш, масалан. То есть, сотрудник эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха бусалба пачхьалкхехь. Цундела иштта мел йолу и условиш кхочушъеш ву иза, иза цу юкъе вахийта вай бакъо хилийта, вай агӀор дуй. ТӀаккха и Ӏеламнаха юха хьахдинарг хӀун ду, масалан, эскар хьокъехь и церан учёт муха хӀоттайо. И учёт Ӏарбоши хьокъехь Ӏеламнаха хьахдина яра. ТӀаккха иза Ӏарбоша, масалан, цара шайн тайпанаш царний дустуш хилла иза. И вай хьалха а дийцара иза, и Делан Элчанна мелла а гергахь волуш болчу нахана тӀера дӀабуьйла а белла, цара иштта учёт хӀоттош хилла. Амма, масалан, Ӏарбой ца хилча, иза яра а цхьа иджтихӀади вопрос ду яра цхьа, иштта чӀогӀа важность долуш вопрос дац яра. То есть уьш распределять хьан лучӀар бан йиш ю хьан. Хуьлийла уьш тайпанашца, батальонаш, масалан, тайпанашца, къомашца, тӀаккха, я, масалан, пачхьалкхашца, масалан, то есть меттигашца. Цара, масалан, Ӏарбой хилча ма цара хьалха тайпанашца распределять беш хилла уьш. А хӀинца, масалан, и иностранцаш болччохь цара я меттигашца, я къомашца йоккху, масалан, спискаш, масалан. То есть, если вай цхьа йоккхий областяш йолуш, тайп-тайпана къомаш долуш хилча, то есть хӀора къомана шен, масалан, шен список йо, то есть шен учёт йо. Иштта составлять еш ю иза, вай ма-аллари, муьлххача маслахьате хьаьжжина, тӀаккха иджтихӀаде хьаьжжина дан йиш йолуш ду яра. ТӀаккха оцу эскарна догӀуш долу зарплатах лаьцна аьлча, иза Ӏеламнаха хьахдина, то есть царна, хӀинца, по идее, царна иза ма йогӀий, гӀанимат ма йогӀий царна. Иза гӀанимата, хӀинца оцу гӀанимат тӀера дӀалуш ду-кх ахь царна зарплата. ТӀаккха иза мел дала деза царна, мел гӀотто деза царна, иза Ӏеламнаха хьахдина, иза цара гӀотточу хенахь цунна доьзалга хьажа веза олу цара, маса бер ду цунна, маса саг ву цунна куьг кӀелахь. То есть иза дуста дезаш ду цо, массарна цхьатарделла йиш йолуш дац иза. ТӀаккха юха цунна мел транспорт ю хьажа веза, маса говр ю цо лелош, маса эмкал ю цо лелош, масалан. И цул тӀаьхьа и кхоалгӀа дерг иза Ӏаш волу меттиге хьажа веза боху. То есть, масалан, цхьа меттехь экономика лекхар ю, вукхунахь лахар ю, цхьадолчохь зарплаташ, масалан, там 100 доллар ду, вукхунахь 1000 доллар ду, и цунах цуьнга хьажа веза олу, и цо, иза хӀинца эскар юкъахь волуш волу саг вуй, иза он как бы цхьанна хӀуманна хьашт хила везаш вац-кх иза. То есть болх баллал хьашт хила дезаш дац цуьнгахь. Яа а хила еза цунна, мала а хила еза цунна, тӀеха а хила еза цунна, иза, то есть меца хила везаш вац, гӀайгӀа хила езаш яц цунна, масалан, цхьа бизнес йолий, кхидерг дай. И цо, цунна кхин болх бан а бакъо яц цунна, и шен, масалан, тӀеман гӀуллакх кӀела а дуьтуш, кхин болх бан а бакъо яц цунна. То есть, масалан, хӀинца цхьана батальонехь числиться деш ву иза, я, масалан, цхьа арми юкъахь ву иза, я цхьа, даже хӀинца, масалан, тӀом боцуш хьал ду, но, масалан, хӀора дийнахь балха лелаш ву-кх арми юкъахь, масалан, цхьа МВД, цхьана башхалла яц миччахь хилча иза. Иштта хьолехьа, то есть уже цунна и цу балхан новкъарло еш, болх бан бакъо йолуш вац иза. Цу балхан новкъарло еш болу. И цундела иза ца хилийта, иза цуьнга и ца леладайтархьама гӀиттош ду царна иза. И Ӏеламнаха олу, масалан, вай хьалха хьахдира-кх иза, годовой хуьлийла иза выплат, я полугодовой хуьлийла иза, я ежемесячный хуьлийла иза. Иза а маслахьате хьаьжжина, хьоле хьаьжжина ду боху, то есть пачхьалкхан хьоле хьаьжжина. Пачхьалкхан доход ежегодный елехьа, масалан, ежегодный, масалан, шарахь цхьа оза хьалгулош ду-кх даьхни, масалан. И раз аьлла, Байтул-Мал чу, казна чу шорта ахча хьадеача, цо шена лаахь распределить дан йиш йолуш ду иза на год, то есть. ТӀаккха я, масалан, шарахь шозза далахь, я или, масалан, Байтул-Мала казна стабильно йолуш хьал ду-кх, масалан. ТӀаккха уже ежемесячно а дӀасадекъа йиш йолуш ду и ахча. ТӀаккха оцу нехан, оцу эскархошийн бакъо яц олу Ӏеламнаха пачхьалкхигара ахча хьадеха. Цо, масалан, хьадеха, и оцу пачхьалкхе тахана, масалан, таро йоций хууш далехьа, иза хьадеха бакъо яц боху, то есть нельзя требовать. Амма и цунна ахча дуй хууша, пачхьалкхе ахча дуй хууша, оцу казна чохь ахча дуй хууша, хьал далехь тӀаккха уже хьадеха йиш ю, церан шайн декхар санна хир ду иза. То есть царна церан ахча долуш санна ду-кх иза. И декхар санна хьадеха йиш йолуш ду боху иза Ӏеламнаха. ТӀаккха, масалан, паччахьна хӀинца арми кӀезге дагадеана, хӀинца маьрша хан ю, кхидерг ду, кхидерг ду аьлла, кӀезге дагадеана цунна иза, кӀезге дагадеанехьа, цу бахьана далехь мегар ду олу Ӏеламнаха, бахьана дацахь мегар дац боху. ТӀаккха бахьана дацахь мегар дац, хӀунда аьлча бусулба нехан эскар хила дезаш ду. Онда а долуш, дика а долуш эскар хила дезаш ду, и бахьана дацахьа, иза дан бакъо яц боху цунна. Амма ша эскархочунна эскар юкъера аравала бакъо ю, цунна цуьнга хьашт дацахь, цуьнга хьашт дацахь. То есть хьо дӀаваьлча, ца ваьлча, башхалла хир йоцуш хьал далехь цу юкъера аравала йиш ю цунна, амма цунна хьашт, цуьнгахьа Хьашт далехьа, цуьнан цу юкъера аравала бакъо яц. Масалан, цхьа военное положение хуьлу, кхидерг хуьлу, нах оьшуш хуьлу, иштта меттехь, я, масалан, цхьа корматалла йолуш саг ву иза, цуьнан цу юкъера аравала бакъо яц. Цуьнан цхьа чӀогӀа оправдание, цуьнан цхьа чӀогӀа бехказло цуьнан яцахь дуй. Иштта хьал ду. ТӀаккха эскархоша, масалан, дуьхьал бовлахь, тӀом бийр бац шаьш аьлла, эскархой дуьхьал бевлча, шаьш ларор боллушехь дуьхьал бевллехь, церан зарплата дӀадаха йиш ю паччахьан, амма ларор боцуш я кӀезиг болуш, масалан, кхерабелла юхабовлу-кх уьш, масалан, кӀезиг болуш и так далее, иштта меттехьа церан зарплата дӀахаддо бакъо яц боху цара. ТӀаккха, масалан, цунна, тӀам тӀе араваьллачу хенахь, цунна говр, масалан, говр едда-кх цунна, я керара яьлла цунна, я йийна цунна иза, масалан. Иштта меттехь цунна иза восстановить деш ду. ТӀаккха иза тӀем тӀехь дӀаяханехь, тӀам тӀехь дӀаяханехь. ТӀам тӀехь йоцуш, масалан, яжа яханчу чу ца йийнехь, тӀаккха иза цунна уже, цунна шен гӀуллакх ду иза. ТӀаккха герзан хьокъехь иштта ду, масалан, тӀам тӀе вахана, герз дайна, хьадехкина хьоьгара, кхидерг хилла, иштта меттехь цунна герз а юхадерзош ду. ТӀаккха оцу и герз муха хуьлу хӀинца, и зарплата юкъахьа, хӀинца вай элира-кх, ежегодно или ежемесячно цунна выделять деш долу ахчан юкъахьа, герз а юкъе догӀуш выделять дан йиш йолуш ду цунна иза. Цунна и герзана ахча выделять деш делахь, цо ша оьцур ду иза. Иштта хьал ду, масалан, цанахьа, хӀинца цанахь ваха веза олу-кх эскархочуьнга, цанахь ваха веза гӀуллакхана, то есть пачхьалкхе гӀуллакхана воьдуш ву-кх иза. И, масалан, цунна выделять деш долу ахчан юкъе цунна, то есть цунна вахар-вар цу юкъе выделять деш делахь, цунна ахча деха бакъо яц. Амма цунна ахча выделять деш дацахь, уже Ӏедало оплатить дина гӀур ву иза, масалан, Ӏедало гӀо аьлла воьдуш иза валахь, масалан. ТӀаккха хӀинца хьадала дезаш ахча а долуша, масалан, шаран хьадала дезаш ахча долуша, велли-кх тӀам тӀе араваьлла цхьаъ. И цунах, цунна ахча, цунна тӀаьхьалонна дӀалур ду боху Ӏеламнаха. ДӀалур ду, то есть цунна ирс хир ду-кх иза, цунах ирс а хилла, ирс дӀасадоькъур ду цунна тӀаьхьабиссинчу болчу наха. ТӀаккха и Ӏеламнахана юкъахь мелла а къовсам бу, масалан, хӀинца эскар, хӀинца саг велли-кх, масалан. И саг велча, цунна тӀаьхьалонна дӀалуш ду я дац аьлла. И ахча, масалан, то есть саг веллачул тӀаьхьа сацадой цунна зарплата, я ца сацадо аьлла. Ӏеламнаха цхьаболчара сацадан деза аьлла, саца а дина, до сагӀан тӀера ахча хӀотто деза цу боберашна аьлла цара. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, сацадича дика хир дац, хӀунда аьлча, и, масалан, и саца хӀунда ма де аьлла цара. И эскар юкъе нахана баха лаийтар дуй, то есть маслахьат ду-кх иза, например, хӀинца хаьа-кх цунна, масалан, ша велла дӀаволахь, шен берашна пожизненный пенси хир дуй хаьа-кх цунна, масалан, ветеранский олу цунах, хӀун олу цунах, масалан. ТӀаккха иштта хьолехьа дита мегар ду боху цара цунна зарплата, то есть иза маслахьатиг юхадоьрзуш ду-кх иза. Иза Ӏеламнаха хьахдина ду. ТӀаккха иштта хьал ду иза, масалан, цунна инвалидность хиллехьа, хӀинца тӀам тӀехь инвалидность хилли-кх цунна. То есть ког беккхи, куьг беккхи, там, бӀаьргаш дегӀи и так далее. Иштта меттехьа Ӏеламнаха дита мегар ду аьлла цунна зарплата, то есть тӀам тӀехь цунна дехкина делахьа, нахана, то есть хӀинца наха муха дича дуьненан хьокъехь ойла ма йой наха. ТӀаккха са а гатто, цундела иза, масалан, нахана бахьана хилийта, оцу юкъе баха лаар дуй, бахьана хилийтархьама, Ӏеламнаха мегар ду аьлла, иза цу тӀера гӀотто цунна и зарплата, масалан, гӀанимат тӀера. Я, масалан, вай ма-аллара, казна чуьра гӀотто цунна, масалан, как за заслуги, масалан, цо хьегна долу къа. Иштта хьал ду эскар хьокъехьа, то есть эскар царний связан, эскаре учёт царний связан долуш долу хьал иза дара. Цул тӀаьхьа, вай ма-аллара, белхаш царний связанный дерг ду Ӏеламнаха хьахдинарг, белхаша а тахана цхьа муха дийча, хӀора пачхьалкхахьа цхьа шаьши низам долуша хӀума ду яра. Цигахьа цхьа билггала вахьдиллина цхьа хӀума дац, единственное, Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду, латтанаш царний, масалан, и латта нуьцкъара хьадехкан ду, я нуьцкъара хьадехкан дац, я цу тӀе Ӏаш берш керста бу, я цу тӀе Ӏаш берш керста бац, я, масалан, я шен цхьа, масалан, дакъа тоьхна, эр ду-кх вай, хьалха элира-кх вай, дакъа хьа а луша, цунах пайда хьа а луш, Ӏа цу тӀехь нах, масалан. То есть, и керста нах бу цу тӀехь Ӏаш берш, я бусулба нах бу, я дарул ислам юкъе догӀуш ду иза, я дац иза, масалан. Оцу хӀуманаш царний дуст, и хӀуманаш дуст деза. То есть, белхаш, масалан, яра Ӏеламнаха хьахдинарг иза ду, то есть, хӀунда аьлча, то есть, и цхьайолчохь, масалан, 10% хьаелчахьана болу, цхьайолчу меттехь 50% или цхьайолчу меттехь там кхин дукха, как договорённостиг хьаьжжина ду. Цхьайолчу меттехь, масалан, цара ислам дин тӀеэцча тӀера долуш хуьлу, цхьайолчу меттехь тӀеэцча тӀера ца долуш хуьлу, масалан. И иштта меттигаш, то есть, оцу хӀуманна а учёташ вести еза олу Ӏеламнаха. То есть, и латтанаш ши хьол дӀаязйо, хӀун латта ду иза, муха латта ду, цу тӀе Ӏаш болу нах муха бу, то есть, царна перепись йо, цара хьадала дезаш дерг мел ду, хьожуш церан, царна тӀехь дерг и так далее, и так далее. То есть, иза муха дийча, цхьа учёт йолуш лело дезаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча ахьа нахагара совнах даккхахьа, хьо налогаш юкъе гӀур ву хьо, масалан, хьарам йолуш йолу налогаш юкъе. Делан Элчано ма-аллара: «شر الناس العشارون الحشارون», аьлла, уггар боьха нах бу шуна иза, нахана тӀе проценташ навязывать еш, налогаш навязывать еш, налогаш облагать еш нахана тӀе Ӏаш болу нах аьлла. И цундела иза вайн ма-хаарий хьакъ доцучу нахана тӀе налогаш облагать ян йиш йоций хаьа вайн. И цундела и хьо зуламан юкъе ца вахийта, хьоьга доза ца хедадайта, иза а лардан дезаш ду. То есть и цундела Ӏеламнаха и учёт вести яр дика ду боху паччахьана, масалан, цунна куьг кӀелахь болуш болчу нахана, атта ду иза, нахана атта ду иза, царна атта ду иза. И цундела вайна атта долчу агӀора лело дезаш ду-кх иза дуй. ТӀаккха и кхоалгӀа дера Ӏеламнаха хьахош дерг иза ша белгалой бу. ТӀаккха и белгало дӀагӀиттабар, дӀабахар, масалан, тӀаккха и белгало, масалан, и должносташ эр дуй вай, то есть и должность цхьа дӀахецна должность хуьлу, то есть любой саг дӀагӀотто, дӀаваккха йиш йолуш, тӀаккха дӀагӀотто йиш йоцург хуьлу, дӀаваккха йиш йоцург хуьлу, то есть иза а муха дийча маслахьатиг юхадерш ду, иза цхьа, масалан, хӀора пачхьалкхехь шен низам гӀотто йиш ю цу тӀехь. Низам гӀотто йиш ю, и нахиг юхадерш ду иза, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха и белгало дӀагӀотточу хенахьа, цунна, масалан, цуьнан царна йолуш йолу договор временный хуьлу я ца хуьлу, масалан, шаран оьцу иза, ах шаран оьцу иза, пхи шаран оьцу иза, вообще бесконечно оьцу иза. То есть иза хьахдина Ӏеламнаха, тӀаккха цо, масалан, беш болу болх направленный хуьлу я обобщённый хуьлу. То есть иза учёт юкъахь я, масалан, запись юкъахьа хьахдеш ду, то есть иза низаме юхадоьрзуш ду-кх иза юха тӀаккха. ТӀаккха юха, масалан, цунна луш долу ахча, то есть цунах долуш долу зарплата определённый, то есть муха олу цунах, цхьа, цо беш болу балхе хьаьжжина хуьлу, я, масалан, билгалдаьккхина, дӀахадийна ахча хуьлу, то есть и так далее. Иза а нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца дуьсташ ду Ӏеламнаха. И цул тӀаьхьа Ӏеламнаха тӀаьхьара хьахош дерг учёташ юьйцучу хенахь, то есть и министерствош юьйцучу хенахьа, цара хьахош дерг иза ша казна ю, тӀаккха и казна, масалан, ахча чудар, ахча дӀадахар, тӀаккха и ахча дохуш болу нах дӀабазбар, то есть церан категориш дӀаязъяр, там пенсиш, пособиш, там зарплаташ, кхидерг, кхидерг, то есть вай хьалха хьахдира-кх иза, масалан, файъ мича йоьдуш ю, мича яхийта йиш ю, тӀаккха гӀанимат мича йоьдуш ю, мича яхийта йиш ю, сагӀанаш мича доьдуш ду, мича дахийта йиш ю, мел хьаделла, мел дӀадахана. То есть оцу мел йолу хӀуманна а шен, то есть и ахчанца долуш долу аманат чӀогӀа ма дай вайн ма-хаарий. ТӀаккха и ахчанца долуш долу аманат кхоччуш дан дезаш ду иза. Нехан хьакъ дӀакхочур долуш, тахана, масалан, ахь хьа а лаьцна, гӀанимат хьа а лаьцна, мискачу нахана дӀасаоькъу-кх ахь, масалан, боху вай. То есть эскархоша, тӀемалоша ехкина долу, дехкина долу даьхни, царна дӀадала дезаш долу даьхни, масалан, церан зарплата юкъа даха дезаш долу даьхни, масалан, мискачу нахана дӀалукъу, ахь динарг зулам ду, ахьа нехан хьакъ даийтина ахь, ахь Ӏайха моьттуш кхечарна дала мега ахь кхидерг, цундела хьайна луург леладан йиш йолуш вац хьо ахчанаш тӀехь. И иза доккха аманат долуш Дала билгалдина, Къуръан чохь билгалдина, масалан, файъ хьанна догӀуш ду. Файъ вай элира, тӀом боцуш хьадаьккхина долу ахча ду аьлла, то есть без войны, без кровопролития. ТӀаккха, масалан, гӀанимат тӀамца хьадаьккхина долу ахча ду. СагӀа, масалан, наха, вай нахигара хьаоьцуш долу ахча ду. То есть хуьлийла иза керста нахигара, масалан, вай тӀедиллина ду, царна тоьхна долу дакъа хуьлийла иза. Я, масалан, латтана тӀера хьаоьцуш десятая часть хуьлийла иза, то есть закаташ хуьлийла уьш. ТӀаккха муьлхха сагӀанаш хуьлийла уьш, иза отдельно ду, то есть уже цигахьа мелла обобщённо ду, паргӀат ду. И цундела и мел дерг, как бы, учёт деш, учитывать деш, цунна отдельно оцу министерство тӀехьа иза, муха оцунах, курировать деш, иза дича нахана, Яра ша мел дерг а именно нехан болх атта бан, нехан хьакъ дикох дӀакхачийта долуш долу бахьанаш ду-кх ерш. ТӀаккха яра муьлххачу агӀор хила йиш йолуш ду иза. То есть муьлххачу агӀора, то есть наха низаме хьаьжжина, и шариӀатана, шариӀате дозу хадош ца хилчхьана, иза муьлххачу агӀор хила йиш йолуш ду. Единственное, Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду кхин, казна хьокъехь, масалан, и казна муха лоруш ю иза? Как банк санна хӀума ю иза? Я иштта, муха оцу цхьа смысловой дош ду иза, масалан, олу, и Ӏеламнаха смысловой ду боху иза. То есть это не означает, что цхьа сейф ю иза, масалан, казна цхьа сейф санна хӀума яц боху цара иза. Ахча а хир ду цу юкъе догӀуш, но, масалан, цу юкъе догӀуш эмкалш ю, латтанаш тӀера кхидерг, то есть цхьадолу латтанаш хила мега Байтул-Мал юкъе догӀуш, масалан. То есть именно казна юкъе догӀуш. Кхидерш иштта цундела смысловой перевод ю иза цунна. Цу смысловой маьӀна ду боху цунна казна. И цундела, масалан, и казна тахана сейф йиллинера аьлла, цу чу а ваьлла, любойчун ахча хьаэца бакъо яц, масалан. Иза аманат ду иза. Нехан, къоманна хьакъ ду иза. Цундела и хӀума лардан дезаш ду бусалба наха. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد